Tu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim tak van duh. Bawipa zaangfahnak si hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh. A rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve ko seh timi te kha ka van chim ta. Bawipa bia nihin zong Bawipa nih a kan chimter lai dingmi, Bawipa nih a ka hmuhtermi hna ka rak chim lai ca hin tuten zong hi kan hnu zarh ka van chimmi a ngai tawntu hna nih cun nan van theihthiam lai i mah cucun tu, tu ni zong Bawipa nih a kan chimter dingmi hi ṭha tein ruat hmanh u. Hi kong hi ṭha tein nan ruah si ahcun ngaihchia ngaingai a si ko cang. Tutan ah a kan pehter ṭhanmi Bawipa nih a kan chimter ṭhan dingmi pawl hi nan van ruah si ahcun hihi kan ton lai dingmi hna an hung si caah hin ngaihchia ngaingai te cu a si ko timi te hi ka van i theihter hna i ṭha tein ngaih duhnak theih duhnak lungthin te he zei kan ti lai rak ngai hna usih. Kan lungthin kan ruahnak te hi ong hna usih. Bawipa bia theih duhnak te hi ong hna usih. Cuti kan on lo si ahcun nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi siseh, kan hnu zarh i a kan chimtermi siseh, ṭha tein nan ruah si ahcun kan ton lai dingmi hi zeitluk in dah a fah, zeitluk in dah ngaihchia si timi tiang zong kha kan theihthiam lai. Kan lungthin kan ruahnak kan on sia cu kan theihthiam lai i cu kan theihthiam tik hin zeidah kan i thim cio lai timi te hi a ra lai. Sihmanhsehlaw kan lungthin kan ruahnak kan khar si ahcun hi kan ton lai dingmi hna hi kan theihthiam lo a si ahcun zeitluk in dah ngaihchia a si lai timi tiang zong kha an hong si ca hin lungthin ruahnak te zong kha ong hna usih law Bawipa bia theih duhnak hngalh duhnak te zong kha ngei hna usih timi te kha ka van i chimh ta hna. Cucu nihin ah hin Bawipa nih a ka hmuhtermi cu zeidah si ti si cun mei chungah a ummi pa nih nawlnak a tuahmi a ka hmuhter i a ka theihter caah hin cucu nihin ah rak ruat tuah u law timi te kha kan van chim hlan ah khan rak ruat u law timi te kha ka van i cah ta hna. Kan hnu zarh ah Bawipa nih a kan chimtermi ah khan ka van chim thlu lo deuhmi te kha a hung um i cute cu rianrang te khan ka van chim ta lai. Cute cu sullam a neimi an si caah khakha caan zong nih a van kan daih ti lo caah khan kan ngaih khawhnak ding tha le zaang zong nih khan an rak kan phak lo ca te ah khan cucu kan rak peh ta lai i Baibal hi Pathian nih a kan cawnpiaknak Baibal hi caan an ngei. Zeitik lio caan ah dah kan chim awk an si timi tiang kha caan an ngei. Bawipa nih a kan cawnpiakmi Baibal hi kan van theih khawhnak ning ahcun caan an nei timi te hi zeitik lio caan ah dah hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi hna hi kan chim awk a si timi te hi Lai miphun, Chin miphun hna nih hin kan theithiam lo. Cucaah cun kan theihthiam lo caah theihthiam khawhnak ding zong khan van hngalthiam hna usih. Zei caan ah dah kan chim awk si? Baibal hi kan chim dih cio. Baibal chung hi kan chim dih i mi kan cawnpiak hna tikah hin Baibal chung bak kan chim tikah hin an rak zumh cio. An rak zumh cio. A ruang cu Baibal bak kha chim cio a si. Asinain hihi zei lio caan ah dah chim awk si timi te hi kan pemh tawn lo. Kan pemh lo tikah hin mipi zong nih an theithiam lo i cun pastor zong nih kan theithiam lo, mah cun evangelist zong nih kan theithiam lo. Cucaah cun nihi zong hi ṭha tein rak ruat hmanh u. Evangelist in pastor Bawipa rian ṭuanmi vialte hna zong mipi zong rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. A caan tete in um. Hika zawn ah ka rak chim thlu lomi cu a kan timi cu zeidah a kan ti ti si ahcun Efesa chung kha kan hnu zarh kha Bawipa nih a chimtermi si. Zeidah ti ti si ahcun Bawipa hi pehtlaihnak khan kan thazaang kha Bawipa ṭhawnnak nih khan ṭhawnter dingmi kha si i ṭhawnter chin lengmang ko u. khuachia hlennak dohnak vialte hna kha nan nan rak kham khawh nakhnga tiah khan kha kong kha ka chimter i kha zawn te ah ka van chim thlu lomi cu daihnak thawngṭha chim duh tuknak kha ngei u timi te kha a si i Pathian bia hi zeitik lio caan ah dah kan chim awk a si timi te kha nan van theih khawhnak ding caah khan daihnak thawngṭha chim duh tuknak kha ngei u timi kha khakha a kan fialmi kha hong si i Bawipa Jesuh zong nih a kan fialmi kha hong si. Asinain hi zawn te ah tlawmpal in langhter ka duhmi cu kan hnu zarh ah khan ka langhter manh lo i hi zawn te nan theih dingmi cu daihnak thawngṭha timi hi zei lio caan ah hin dah hi daihnak thawngṭha hi kan chim lai i zeitindah kan chim lai timi tiang kha caan an nei. An um cio. Chimnak caan le sining kha um. Cucu van van i chiah rih hmanh u. Cun Matthai thawngṭha a ngan panga, a ngan panga a hme pakuan pahra makha zong kha rak zoh chih hmanh u. Atu nak daihnak thawngṭha thathawhnak te chim duh tuknak ngei u law tiah kan timi kha cucu kan van peh chih hna lai i zoh hmanh u law Matthai thawngṭha a ngan panga a hme pakuan pahra chungah kan hmuhmi cu zeidah kan hmuh ti si ahcun hi zong hi nan van theihthiam khawhnak ding ah maw mi le mi kar ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai tiah ti. Cun a tangah ti rihmi cu Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu ti lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si a kan ti bak. Cun hi zawn te hin mi le mi karah remnak a sermi, remnak daihnak a sermi cu tiah a kan timi hi van ruat hmanh u. A caan a um timi hi nan van thei kho maw? Nan van tlai kho maw? Hika zawn te hin remnak, mi le mi karah remnak ser u timi hi a caan nei i mah cun zeitindah kan chim rih lai ti si ahcun a bianabia ah zoh hmanh u, nihin ah kan khua le kan ram, ramchung ramleng zeitluk in dah hnahnawhnak pi a chuah cang te. Zoh hmanh u, mi le mi karah cun i sik te i sik buainak, duhlonak, i dohnak, i ralhnak a phunphun a ummi ah khan pakhat a kan duhpiak mi cu khan hna karlak ah khan remnak va ser u law timi kha kan duh. Daihnak va ser piak hna u, remnak va ser piak hna u ti a kan duhmi a um. A kan duhmi pakhat si. Asinain nihin ah cun kan khua le kan rampi a hnok dih. Nan theithiam ma makha zawn te kha rak ruat hmanh u. Chim caan le rel caan hi an um timi te nan theih khawhnak ding ah hin atu ah evangelist hna zong nan theithiam lo. Nan theithiam lo. Kan theihthiam nan ti si ahcun a sullam um ṭhan. Kha caah khan hi zawn te hin daihnak remnak va ser u tiah a kan duhmi si mi le mi karah. Asinain van zoh hmanh. Atu ahcun zei caan dah si, zei bantuk chim caan dah si timi na van theih khawhnak ding ahcun hnahnawhnak pi i do i hralnak mipi chungah um cang. Khua le ram chungah um cang. Pakhat le pakhat an i ral cang. Pakhat le pakhat an i do, an i si, an i vua, an i do, an i tu, an i that, an i nawng cang. Khua le rampi hin a buai dih cang. Hnahnawhnak pi a khet cang. Kha tuak hmanh u. Mi le mi kar ah remnak va ser u tiah a kan ti hna. A kan ti. Asinain nan van tlaih khawh lomi cu zeidah si ti ahcun nihin ahcun hnahnawhnak pi kan khua le kan rampi in Bawipa nawl kan ngeih lo tikah hin an khi a hnok dih, a buai dih, an i ral dih, an i doh dih, an i si, an i vua, an i do, an i thet, an i nawng. A phunphun in remlonak mi le mi karah a chuak dih cang. Khua khat le khua khat karah tuak hmanh u. Peng khat le peng khat karah a phun khua pakhat le pakhat karah CC le CB hei ti bantuk a phunphun a chuak. Nan thei cang nan tlaih chim hmanh hau ti rua lo dah ka ti. Nan van tlaih khawh cang lai. Mi le mi kar zong buainak hnahnawhnak a phunphun a chuak cang. Cucun zeidah nan tuah lai? Mi le mi kar ah cun maw remnak ser cu zeidah si? Kha tuak hmanh u mu. Remnak ser cu daihnak ser cu zeidah si hnga? Bawipa cung i kan sual ruangah hin kan khua le kan ram tiang hnahnawhnak, i dohnak, i ralnak, i huatnak phunphun a um tikah hin daihnak ser dingah hin pakhat le pakhat karah, khua khat le khua khat karah, peng khat karah sernak ding cu zeitindah nan ser lai evangelist hna? Bawipa rian ṭuantu hna, Bawipa rian ṭuantu vialte hna ruat hmanh u, mipi ruat tuah hmanh u. Asiahcun Bawipa cung i Bawipa cung i kan sual ruangah khua le rampi a hnawh tikah hin pakhat pakhat kan i doh tikah hin zeidah hau ti si ahcun cu daihnak remnak ser ding ahcun Bawipa sin bak ah kan kir hau. Kan sual kan ngaihchih in Bawipa sin ah kan kir lawng lawng kan khua khua khat le khua khat kar a daihnak um la, remnak um la. Zei ruangah Bawipa nih a kan ngaihthiam la cu? Kan sual kan palhnak kha sual ngaihchih kan kir si ahcun, a kan ngaihthiam si ahcun khua khat le khua khat kar remnak daihnak a um lai. Cucu nihin ah mi pakhat le pakhat kar ah, mi le mi kar ah remnak va ser u tiah kan timi hna kha nihin ah cun daih cu daihnak ser ding ah cun nihin ah Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah a chuakmi cu Bawipa sin ah kirpi kha nihin ah cun daihnak ser a si. Sinain nihin ah evangelist ahodah daihnak ser kha tuah hmanh u. Cucaah cun daihnak ser hi kan thathawh tuk ding, duh tuk u a timi kha hihi si cu. Atu lio caan ahcun daihnak kha duh tuk u, kha thawngṭha chim ding kha duh tuk u a ti nain nihin ah kan zamtak dih. Tuah hmanh u evangelist pawl kan zamtak dih cu. Tuah hmanh u, kan zamtak lo na ti sual maw? Sual ngaihchih kirpi ding bak cu cu nihin ah kan sining vialte hi Bawipa duhmi a si lo tiin kan tuahmi thil vialte hin lenglang pak i kan sualnak vialte hi Bawipa duh lo kan tuahmi kirpi a hau cu. Cucu kan rian si cu, evangelist hna rian bak si cu. Cuticun pastor hna an tuahmi a ṭha lomi kha kirpi kha daihnak remnak ser timi cu cu cucu Bawipa nih kan duhpiakmi si. Cu ruang ah a ti, cu ruang i a ti, zeidah si? Mathai thawngṭha a ngan panga a hme a hme pakuan pahra pahranak ahcun zohhmanh, cu bantuk daihnak thawngṭha chim kha nan duh tuk i nan chim i a ti. Cu tikah cun zeidah a si? Pathian nih zoh hmanh u mu. Zeitindah van ti ti si ahcun Pathian nih hika zawn te kha remnak mi le mi kar ah mi le mi kar ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak a ingmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si e tiah a ti bak cu kha tuah hmanh u. Daihnak thawthawhnak te chim duh tuknak kha va nei u law tiah kan ti. Cucu a caan nan van theithiam deuh ti lo cu kha. Cucaah cun dahawm Matthai thawngṭha daihnak mi le mi ka ra ser u a ti. Cucu kan ser dingmi cu zeidah a si timi kha nan van theithiam deuh lo, nan van tlaithiam deuh lo. Cucaah a caan um Bible hi Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi caan an nei cu, caan neih cu. Thathawh duh tuknak atu ahcun hi sualnak lenglang kan sualnak pi a langh hlan ahcun mi le mi kar remnak daihnak sertu dingah vawlei cung ram phun zakip ah kal thathawh duhnak cu kan ngei. Cucu zei nih dah tha kan thawhter ve hnga mu? A phunphun um ve. Bawipa nih fialmi salai i a phun tam. Cucaah cun atu cu hi dirhmunpi kan van phak tikah cun Bawipa cung kan sualnak lenglangpi a rak chuah tikah cun hihi dawhaw daihnak thawngṭha chim duh tuknak nei u law a kan tinak si cu. Cu nan neih ruang i kha a ti, Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi a tuah ruang i hremnak harsatnak a phunphun a tongmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah ti cu. Cucu nan van theihthiam cang lai. Tlawmpal tein van langhter ka duhmi a caan an um ee timi Bible hi a caan an um ee. Pathian bia tiah kan cawnpiak hna cun mipi zong nih an zumh dih lai. Bible chung khan nan rel tak lai i Matthai thawngṭha nan ti lai, Johan thawngṭha nan ti lai. A phunphun nan chim lai i mipi na zumh lo awk ṭha lo cu. Zeiruang Bible chung kha nan chim cio lai cu. Cucaah cun Bible hi zeitik lio caan dah kan hman awk si, chim awk a kan chiahpiak timi tiang kha ruahnak nan nei lo. Nan ruah hmanh kha nan ṭih maw a si? Zeidah nan tuah? Mah kha cu nan van theihthiam cang lai i a sullam te kha nan van theihthiam la. Cucu nan van theihthiam khawh deuh lo a si ahcun tlawmpal ka van chap lai. Eli tuanbia kha va zoh hmanh u. Eli fapa hna tlangbawi te pastor ti u. Eli fapa hna pastor hna kha an sual tikah khan a pa nih zeidah ti ti si ahcun tuak hmanh u. A pa nih a si lo ka fale hna Bawipa mi hna nih a kenkip i a ti a kenkip i an chim lulhmalhmi thawng hi a ti thawng an chim lulhmalhmi thawng ṭha thawng cu ti thawng ṭha a si hrimhrim lo tiah a ti hna. Thawngṭha si hrim lo mi nih minung cungah a sual ahcun Pathian nih remnak a serpiak lai tiah a ti. Mi nih mi nih mi cungah a sual ahcun Pathian nih remnak a serpiak lai. Minung nih Pathian cungah a sual ahcun aho nih dah a nawlpiak ti lai? Tuak hmanh u, nan van theih khawh cang lai tiah ka zumh cang. Zeiruang ti si cun mi nih mi cung i an sual si cun remnak serpiak khawh cu zeiruangah Bawipa nih a ser lai. Asinain minung nih kan sual tikah Bawipa cung kan sual tikah hin sual ngaihchihnak lawng a lam um a lam um. Khuazei Bible paoh ah khan sual ngaihchih in kirnak ding lawng kha daihnak remnak a chuahpitu si cu. Cucu nan lungfim cang lai makha cu za cang ko seh. Kha tluk vial kha cu ceilak kan van kal cang. Kha cu kan lung a fian tuk ding cang. Asinain Bawipa nih a kan hmuhtermi hi ṭih an nung tuk. Ṭih an nung tuk. Zei ruang dah hi bantuk hi a ka chimter lengmang hnga timi te zong hi rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Mei chungah te mei chungah a ummi pa nih te a nawlmi Bawi Abraham a nawlmi Bawipa a nawlmi Jesuh nih kan Bawipa Jesuh nih a chimmi te khakha a ka hmuhter ṭhan. Cu aw cu a ka theihter hoi. Tuak hmanh u mu. Kan hnu zarh kha Bawipa sinin kan kir duh lo, Bawipa bia kan ngaih duh lo si ahcun a donghnak kong a ka chimter kha meipha chungah peihnak le cun atu kan nun lio hrim zongah hacang rialnak harnak phunphun tonnak in kan nung lai i a donghnak chan donghnak ah meiphu chung peih ding ti kha Bawipa nih a ka chimter. Atu hi rak zoh ṭhan hmanh u. Ka chim rih lai hi, atu ka chim rih lai. Amak tuk. Zei ruang ah dah hihi chim ding ah a ka timhtuah ṭhan? Kha rak zoh u, rak zoh u. Hika zawn te hin rak zoh hmanh u. Cucu kan van kal hlan ah hika hin Deuteronomy a ngan 30 chung khan a hme pakhat pakul chung khan tlawmpal in kan rak chim lai. Kan theih khawhnak ning te ah khan mu kan rak chim lai. Deuteronomy a ngan 30 a hme pakhat in pakul chung kha si khawh chung kan van chim hmanh hna lai mu. Kha te khan kan van kal thliahmah hna lai i rianrang tein a tawi khawh chung in chim khawh kan i zuam lai. Ngaih khawh a hram thawk tein a dongh tiang ngaih khawh te zong i zuam hna usih. Tlawmpal van zoh i zei kan ti lai? Cu bantuk kan si si ahcun zei kan ti lai? Kan theih thlu lo tikah hin Bawipa bia tlamtling kan theithiam la lo i lungthin ruahnak zong kha a tlamtling la lo. Cucaah cun Bawipa nih thlahpiakmi cu zei kan ti lai? Kan forh bak hna. A hram thawng a donghnak tiang ngaih ding si ko. A chim zia le rel zia kan thiam lo zong ah hin nan theih khawh vial Bawipa nih a kan chimter khawh zat hi kan nunnak le kan thihnak ding bak si. Cucu a fiang dih ko, a fiang dih ko. Chim thiam tuk te hna khi zei kan ti lai i kan ca khin harnak a rak kan pe tawntu te hna khan an van cang ve ṭhiamṭhiam ko. Cucaah Bawipa nih thlah piakmi cu khi ai dangmi te kan ti la maw? Thlah thawngṭha chim zong hin ai dang cio timi te zong kha nan theihthiam ko la. A ruang cu Bawipa sin na thlah piakmi le thawngṭha chim sawhmi ai dang cu chim caan um kan ti lengmang kha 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 nan van theihthiam ko lai ca khan Zoh hmanh u, Deuteronomy ah khan Bawipa nih a kan chiahpiak cangmi, kan chim tawnmi te kha mah kha kha kan langhter lai i kan kal thluahmah hna lai. Cucun zeidah kan hmuh ti si ahcun a tawi khawh chungin kha chungah kan hmuh khawhmi hna ka van chim lai. Nannih hmaiah nunnak le thihnak, thluachuahnak le chiatsernak ka chiah. Cucaah nunnak kha i thim tuah u. Nanmah le nan tefa hna nih nan nunnak hnga Bawipa nan Pathian kha daw u law a aw kha ngai u law amah lei ah i bek tuah u, a ti. Ha ma cu nolh hau lo tete khin van ngai chih hmanh u. Ha i bek tuah u a ti. Bek u law a bek tuah u ti. Zeitintiah mah cucu nannih caah nunnak le nunsau a si a ti bak rih. Tuak hmanh u mu. Cucu nunnak le ti cucu nunnak le nunsau a si tiah ti bak rih cu kha tuak hmanh u mu. Kha Bawipa aw ngaih, Bawipa bia ngaih, Bawipa dawt ah si ahcun cucu nunnak le nunsau si tiah ti a kan chiahpiakmi kha kan philh lo awk te. Ram chungah vawlei thluachuah, van thluachuah nan hmu lai, zungzal nunnak nan hmu lai, kan fale hna zong nih nunnak an hmu lai a kan ti. Mihi chungah kan hmuhmi kha vialte kha Bawipa aw kan ngaih, Bawipa bia kan ngaih, kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak i Bawipa lam zulh ding le a nawl ngaih ding kan i thawh tikah khan a bia kan ngaih tikah a aw kan ngaih tik si ahcun zoh hmanh u law kan fale hna zong nih nunnak an hmuh ding tiang kha kan kamh cu. Ram chung zongah khan zeiti saupi nan nung lai ti bak si ko. Kha ram chung zongah daihnak um ding si cu. Daihnak a chiah lai cu. Kha ca khan a aw ngaih hi zungzal nunnak a si tiah a ti bak cu mu. Cun ram chungah daihnak kha a chiah lai, ka chiah lai a kan ti bak. Bawipa dawt a aw ngaih hi zungzal nunnak a si timi kha kan hmuh khawhmi si. Cun a ti rihmi cu pakhat cu zeidah si? Cucu Bawipa bia ngaih a aw ngaih si ahcun zeidah si? Thluachuahnak, nunnak le thluachuahnak, vanṭhatnak te cucu ai tel chihmi ram chungah daihnak a chiah dingmi nun khuasau in nun ding a si fawn ram chungah. Cucu a kan kamhmi, a kan timi, ma cucu a chiahmi mu pakhat. Cun pakhat a chiahmi cu sihmanhsehlaw ti nan lung aa mer i ti nan theih duh lo i Pathian dang hna kha biak awk le an rian ṭuan awkah an in hruai khawh hna ahcun nannih cu nan rawk lai. Ram chungah daihnak a um lai lo, sau nan nung lai lo, tiah nihin ah kan thenh hna ti bak si. Cun Bawipa dawt lo, a bia ngaih lo, a bia ngaih duh lo, a aw ngaih duh lo hi chiatserhnak, vanchiatnak, chantawinak, ram chungah sau nun lonak, vawlei thluachuah, vawlei thluachuahnak zong, vawlei thluachuahnak zongah khuaawng pep lonak, zungzal nun zungzal nunnak zong kan hmuh khawh lonak dingah zeidah si nan hmai ah ka chiah kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei ka kawh hna a ti bak. Tuak hmanh u. Cucu kan hmai ah thim awk nunnak chiatserhnak a kan chiahpiak. Zungzal nunnak chiatserhnak chiatserhnak hi nan theih dingmi cu tuak hmanh u chiatserhmi cu zeidah si thihnak bak si cu. Zungzal thihnak bak si cu. Cucaah cu hika zawn te hin Deuteronomy 30 hi zeidah kan hmuh ti si cun thluachuah hmuhnak ah herhmi timi tlangtar an si. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hna nih hin kan i thawh i thluachuah hmuhnak ah a herhmi hna cu zei ah kan rel lo. Kanmah fimcawnnak, kanmah hakkaunak, kanmah fimcawnnak in thil tuah i hmuh khawh dingah kan i ruah. Kan i ruah i cucaah cun biapi ah kan ruat lo. Asinain hi chung ṭha tein va zoh hmanh. Bawipa nih an cawnpiak cun a thir thir lai. Cucu cu Asinain hi chung hi zoh law zungzal nunnak tiang si cu thluachuah hmuhnak ah a herhmi vawlei thluachuah hmuhnak ah a chim chih ko nain zungzal nunnak cun kan tefa hna nunnak tiang kha a kan chiah piakmi si. A herh tiin na ngeih lo si ahcun cucu zungzal nunnak tiang le thluachuahnak hi duh paoh na fimthiamnak hmu hmanh law chikkhat ca chikkhat ca lawng si ding cu. Cucaah cun hika ah hin zei rel lo kan um. Zoh hmanh u, zei rel lo kan um. Cucaah cun hika zawn ah zungzal ka bia nan ngaih, nan ka dawt, nan ka biak, ka aw nan ngaih si ahcun ee, nan nung lai, nan tefa hna zong an nung lai ti bak cu. Nan ngaih duh lo a si ahcun zeiti cucu chiatserhnak, vanchiatnak ti. Cucu kha van ruat cang u. Thihnak le vanchiatnak kha kan hmai ah chiah. Thihnak, chiatserhnak, vanchiatnak kan hmai ah chiah. Van le vawlei a kawh hna. Tuak hmanh u. Cun zeidah si pakhat kha nunnak, vanṭhatnak, thluachuahnak a kan chiahpiak. Tuak hmanh u. Cucun zungzal nunnak ai tel chih i pakhat ahcun chiatserhnak, vanchiatnak, thihnak khan zungzal thihnak a chiah chih, a chiah chih. Cucaah cun nunnak tu kha i thim ko nan fale he nung u tiah a tinak kha a si. Cucaah cun hramhram in a kan fial lo. Hramhram in i thim ding si kanmah nih. Cucaah cun cucaah cun khah Lai miphun Chin miphun hna van zoh cang u. A si ahcun Deuteronomy chung kan van chimmi kha Chin miphun hna nih van zoh cang hna usih. Kan sining van thei cang u. Kan sining van thei u law zeidah nan tuah lai khah? Chin miphun hna kan lungthin cu aa mer i Bawipa bia cu kan theih duh ṭung lo. Hika zawn te ah ti kha mu ṭha tein ka van rel ṭhan lai. Nan lung aa mer ahcun ti Bawipa nan dawt lo, Bawipa nan bia bia nan ngaih lo si ahcun ee ti nan lungthin ai mer i a ti nan theih duh lo ahcun ti bak kha a timi kha si cu mu. Cucaah cun hika zawn te hin nan theih duh ṭung hika zawn te ah Lai miphun Chin miphun hna nih nan van i theih khawhnak ding kha ka chim cang lai. Chin miphun hna kan lungthin cu aa mer i Bawipa bia cu theih kan duh ṭung lo kha tuah hmanh u mah cucun na pep khawh nai pep kho rih la lo cun zoh hmanh na van theih rih lai Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak cu kan zulh ṭung lo kha tuak hmanh u mu kan zulh lomi kha nihin ni tiang hi Bawipa nih kan chimter kha kan zul lo kan zul lo cun Pathian dang hna hika zawn ah kan ti cang kha mu Pathian dang hna nan biak si ahcun an i hruai khawh hna an rian nan ṭuan hna cun tiah a kan timi kha hong si cang i Pathian dang hna biak awk le an rian ṭuan awk ah an an kan hruai khawh tinak a si a si lo maw hika zawn te hi zoh hmanh u ka zawn te an a kan timi cu hika zawn te a kan timi cu sihmanhsehlaw nan lung aa mer i nan theih duh lo i Pathian dang hna kha biak awk le an rian ṭuan awk ah an in hruai khawh hna ahcun a ti nannih cu nan rawk lai ti bak si cu nan rawk lai ti an hruai khawh hna cun nan rawk lai ti si cu mu ram chungah daihnak daihnak um lai lo sau nan nung lai lo tiah nihin ah kan thenh hna ti Bawipa dawt lo a bia ngaih lo a bia ngaih duh lo aw ngaih duh lo hi ti chiatserhnak vanchiatnak chantawinak ram chungah sau nun lonak vawlei thluachuahnak zong khuaawng pep lonak zungzal nunnak zong kan hmuh khawh lonak dingah nan hmai ah ka chiah kha a hngaltu ah van le vawlei ka kawh hna tiah kan ti. Cucaah cun hika zawn te na van theih ding cu an i hruai khawh hna cun tiah ti. Hika zawn te hi nan theih dingmi cu a si. Ka hin Chin miphun hna lungthin kan lungthin cu aa mer i Bawipa bia cu theih kan duh ṭung lo. Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak cu kan zulh duh ṭung lo. Mi hi Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak kan zulh duh lo ahcun zeidah si kan ti si ahcun Pathian dang hna biak awk le an rianṭuan awkah a kan hruai khawh tinak a si. Nan van theithiam maw? Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak kan zulh ti lo a si ahcun Pathian dang hna biak awkah a kan hruai khawh tinak cu biak awkah a rianṭuan awkah a kan hruai khawh tinak cu. Cucaah zohhmanh u, nan theih tuk cang, nan theih tuk cang lai. Zohhmanh u kha, Pathian dang hna an rianṭuan awkah a kan hruai khawh tinak a si lo maw? Democracy in kan nunnak hna le minung tam deuh duhnak le methlaknak in rianṭuantu kan i chiahnak in rian kan ṭuanmi le kan zulhmi le kan tuahmi hna hi ti Pathian dang biak le an rianṭuan piak cu a si. Hihi thihnak le chiatserhnak cu a si. Ka nolh ti hnga maw? Ka nolh ti hnga maw? Ka nolh ti la lo mu. A fiang tuk cang te. Cucu nan van thei kho cang maw? Pathian kan bia nan timi hi nan biak ning hi a si maw? Pathian dang hna biak le a rian ṭuan piak a sinak hi tutan zong ah chimter ṭhan mu. A donghnak a phi ṭha tein zoh hmanh ṭih a nung tuk. Cucaah cun hi kan chim duhmi hi pastor an sual in ngaihchih hna seh ti bak cu. An sinak ding an dirhmun a donghnak a phi hi ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Evangelist zong in mipi hruaitu Khrihfabu ṭih a nung tuk. Cucaah cun hi a ka chimtermi hi ṭha tein rak ruat law nan theihthiam lo si ngai lengmang ko ngai lengmang u. Zoh hmanh u, hihin Pathian dang le ti an rian ṭuan piak cu a si. Hihi thihnak le chiatserhnak cu an si ti. Zoh hmanh u, Pathian biak timi cu Pathian biak a rian ṭuan timi cu ṭha tein ngai hmanh u, ṭha tein ngai hmanh u. Pathian biak le a rian ṭuan cu Thiang Thlarau Thiang Thlarau cawnpiaknak le lamhruainak zulh hi lamhruainak zulh le tuah hi a si. Hihi nunnak le thluachuahnak cu a si. Hihi nan theih awk cu. Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak kan zulh lo si ahcun nan theih dingmi cu methlak tamnak, methlaknak, minung tam deuh duhnak, democracy nunnak te hna, Pathian rianṭuantu dingah methlak duhnak tamnak te hna in kan i chia i rian kan ṭuan, kan zulh, kan tuahmi vialte hna hi Pathian dang biak le a rian ṭuan piak cu cu cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nan thei kho rih lo. Cucaah nan ton dingmi kan chim rih lai tutan zong. Zeitluk in dah a fah? Hi zawn te nan theithiam kho rih lo i cucaah cun zeitluk in dah nan ton lai ding Bawipa nih a kan hmuhtermi mei chung i nawlnak a tuahmi hi nan lung a fim lai, nan lung fim lai. Cucu nan theih khawhnak dingah Methlaknak in rianṭuantu kan i chiahnak, rian kan ṭuanmi le kan zulhmi le kan tuahmi hna Pathian dang le ti Pathian dang biak le ti an rianṭuan piak cu a si timi nan theih khawh ding cu democracy te hna minung tam deuh duhnak te hna hi an si cu. Pathian dang biak le a rianṭuan timi cu cu Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak kan zulh lo a si ahcun Pathian dang si ko. Zeihmanh um ti lo. Pathian dang biak le a rianṭuan bak cu hihi thei u. Pastor hna nih thei u, evangelist nih thei u, Bawipa rianṭuantu vialte nih thei u. Cucaah hi pin lei i Bawipa rian ka ṭuan na timi hna chiatserhnak cu maw nan tefa tiang nan ṭuan ko lai. Tuak hmanh u. Ṭih a nung tuk cu khah. Cucaah cun zoh hmanh u law nan theih dingmi cu Bawipa rianṭuan cu Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak zulh tuah, a kan fialmi tuah, zulh kal, cucu nunnak, zungzal nunnak, thluachuahnak cu kan chunglei tiang rumnak, sifak kan si la lo, kan sifak la lo. Tucu mirumpi hmanh nan chunglei kha sifak tuk cu. Mirumpi hmanh kha sifak in nan um. Aw, mah kha kha nan van theihthiam ding mi maw? Cucaah cun zoh hmanh u law Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Hika zawn te hin ka van peh cang lai. Luka chung i Bawipa nih a ka hmuhtermi hi van zoh hmanh u. Tlawmpal tein ka van langhter lai i Matthai kha rianrang ka van kal lai. Matthai zong hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi te kha si caah khan cute cu chim khawh kan van zuam ṭhan hna lai i rianrang deuh kan van chim hna lai i hi zawn te hi khua rak ka ruah piak hmanh u. Bawipa nih hi kong a ka chimter ṭhan tikah hin ruah ding tampi ca hin ngaihchia ngaingai zong si ca hin ṭha tein khua rak ruat law a bik in Bawipa rianṭuantu hna pastor hna nih zeitluk dah sual ngaihchia kir kan herh zia tete zong kha rak i thei u law timi te kha ka van i cah hna. A fak tuk la, a fak tuk lai. Luka Luka thawngṭha ngan 16 a hme a hme 19 31 chung te kha tlawmpal tein ka langhter lai. Cucu kan theih khawhnak ding tiah mei chungah hin ti ka ngan a fak tuk hringhran tiah a ti. Hi nganfah innak hmun ah hin ti an ratnak hnga lo ralrinnak hung pe hna seh a ti. Abraham nih cun ti a thawh aa thawh i na unau hna ralrinnak petu dingah cun Moses le profet hna an um ko ṭung. An chimmi kha na unau hna nih cun ngai ko hna ngat seh tiah a ti. Ṭha tein tampi ka langhter lai lo. Matthai tlawmpal te kan van chim ṭhan dingmi Bawipa nih a kan chimtermi kan hnu zarh ah a kan chimtermi siseh tutan an van kan peh ṭhan ter ṭhan tikah hin Bawipa nih a tuah dingmi khuaruahharpi a si caah hin i ngaihchih ding kha Bawipa nih kan sual bupin te thih ding kha a kan siang lo cu a kan duh lo. Hihi thla ka cam lio ah Bawipa nih a rak ka hngalhter i cucu Bawipa nangmah nih chim ko hna, a chim zia le re zia zong ka thiam la lo e tiah ka chim. Cucaah cun sual bupin thih a kan duh bak lo cu. Sual bupin thih a kan duh lo. Kan ziaza ṭhalo Bawipa duh lo ning kan nun ning kha i ṭhit hna selaw, kirtak hna selaw, nung ti hna hlah selaw, nung hna seh ti a kan duh. Cucu kan theihter hna. Ha kan theihter hna mu. Cun hika zawn te hi ṭha tein ruat rih hmanh u, ka nolh ṭhan ko rih lai. Mei chungah hin a ti. Mirum pa kong kha si i cucu a unau hna kong ah khan zeidah si ti si nawlnak a tuah a ti. Bawipa Jesuh nih a chim. Abraham nih a lihnak kong kha Bawipa Jesuh nih a chimh hna. A kan chimh. Cucu nihin ah hin hihi a ka theihter, a ka hmuhter tikah hin ruat hmanh u, ruat hmanh u. Ziah nan ruah lo? Ruat u, rak ruat u, rak ruat u. Zeitluk in dah a fah lai? Hika i a rat ding cu a ti a duh bak lo, a celh bak lo hi. Marum pa nih a celh lo tuknak te mei chungah hin ti ka ngan a fak tuk hringhran ti cu tuak hmanh u. Mi hi a nin tuai ma nan ruah? Ralrinnak a kan pek cu hi ra hrimhrim hlah u law, ra hrimhrim hlah u. Lazaruh kha ka pa kha Abraham hei thlah ko, zei bak siah ka sin ah cun ka unau hna zong kha ra hrimhrim hna hlah seh, a fak tuk tiah dawh a cah. Cu a unau hna lawng ma si lai? Nihin ah pastor vialte hi teh zoh hmanh u mu. Cucaah cun ka ngan a fak tuk hringhran tiah a ti. Hi nganfah innak hmun ah hin an ratnak hnga lo ralrinnak hung pe hna seh a ti. Abraham nih leh cang. Abraham nih cun aa thawh i na unau hna ralrinnak petu dingah cun Moses le profet hna an um ko ṭung. An chimmi kha rak na unau hna nih cun ngai ko ngai ko hna ngat seh tiah a ti. Kha nan lung a fim cang maw? Nihin ah zeitluk in dah hi a kan cawnpiakmi hi nihin ah cun nan theithiam ti lo. Cucaah Bawipa nih a kan chimtermi hi nan theih dingmi cu i ngaihchih in kan nunning Bawipa duh loin kan nun ruang thil tam tuk kan ton vialte i ngaihchih in hi dirhmun kan phak lo nak dingah mirum pa nih a tonmi hmun ah hin kan kal lo nak dingah he chet a kan auter i sifahnak kan in harnak phunphun kan ton a si lo ning na kan tinak vialte hi me ṭha tein rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Cucaah cun zeitluk in dah ṭih a nunmi hi mirum pa nih a kan cah dih cu Lai miphun Chin miphun hna CCCB nan thei lo ti maw? Khi Bawipa bia hi kan chim tikah Chin miphun kan ti tikah nihin ah cun nan theihmi cu CCCB ti te hna lawng kha nan theih i kan chimmi kha nan ngaih. Cucu nihin ah cun Lai miphun, Chin miphun na ti peng si ko lai. Bawipa nih thlahpiakmi hi nan theih ding hrim kan ngaih ding zong si ko. Ngaih duh lo kan cu ṭha ko, ṭha ko. Asinain Bawipa nih a kan hnawh cang. A kan hnawhmi hi a kan chimtermi ruat hmanh u, ruat hmanh u. A kan hnawhtermi hi kan hnu zarh ah kan chimtermi seh, tuten a kan chimtermi hi siseh, Bawipa nih a kan hmuhtermi le a kan theihtermi hi kan chimmi van zoh hmanh. Mei chungah hin ka ngan a fak tuk i an ritnak hnga lo ralrinnak hong pe hna, hong pe hna seh ti bak cu. Cucaah Abraham nih a van leh ti kha mu, a van leh i Moses le profet hna an um ko ṭung tiah a ti. Nihin ah cun Moses le profet hna cu an um ṭung lo nan ti hoi lai. Cucaah cu maw Lai miphun, Chin miphun hna, nan lung a fim tuah u. Ralrinnak bia an chimtu hna cu profet nan zumh lo si ahcun profet lo in ralrinnak kan pe tiin te nan ruah chih ko. Nan ruah chih ko kha ruat hmanh u. Cucaah Matthai te kha kan van kal ta ko lai. Zom hmanh u, a mak tuk. Hi hi a ka pehtermi hi a mak tuk, a mak tuk. Zei ruangah dah hi pawl hi a ka pehter? Zom hmanh kan hnu zarh in tuten zarh ai hnawh tuk cang. Cucaah cun sual nupi thih ding cu a si kho lo cu. Ṭha tein rak ka ruah piak u. Matthai thawngṭha ngan 25 a hme 31 in 46 chungah khan mi fapa cu ti siangpahrang in vancungmi vialte hna he a rat tikah a bawi ṭhutdan ah cun ti a ṭhu lai i vawlei cung mi vialte cu a hmai ah pumh an si lai a kan ti bak. Pumh an si lai. Cun zeidah sim? Tuu le meheh in bu hnih in ṭhen a ṭhen hna lai. Kha a ṭhen hna lai caah rianrang kan van kal lai mu. Tuu cu a orhlei ah a chiah hna lai i meheh cu a kehlei ah a chiah hna lai. Jesuh nih orhlei a chiahmi hna cu tuu, kehlei a chiahmi hna cu meheh. Vawlei cung mi vialte hi phu hnih a ṭhen kan si te lai. Siangpahrang Jesuh, kan Siangpahrang Jesuh hmaiah pumh kan si te lai. Cu tikah kehlei le orhlei ah chiah te hna lai i orhlei i a chiahmi hna, orhlei i a ummi cu ti a thawh hna lai i ti nannih ka pa nih thluachuah a pekmi hna ra tuah u, ra u law vawlei ser hram vawlei ser ri in nan caah timh a simi pennak cu ra co tuah u. Ka rawl a ṭam, ka rawl a ṭam, ka ti a hal, ka zaw thong ah ka tla i nan ka pek, nan ka zohkhanh, nan ka len, a ti a ti hna. Te a tawinak maw? Hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta siseh law nan tuahmi thil paoh hi ti ka cung i nan tuah a si tiah a leh hna. Zeitik hme kan i tuah? Mah cu kan i zohkhenh an ti tik khan mah tin a leh hna. Kha cucu miding a ti hna. Miding mi tiah a ti hna cu kha Moses nawlbia Moses ah a kan chiahpiakmi thihnak le oh, nunnak le thluachuahnak, thihnak le chiatserhnak kan chiahpiakmi Bawipa bia ai thimmi hna kha cucu nunnak a si caah khan ti ai thim lomi hna kha nannih ka pa nih chiatserhmi hna tiah a timi hna kha an hong si te lai. Rak zoh te hmanh u kha. Zoh u law hika zawn hin ra u law vawlei ser ri in a simi nan ca i timh a simi pennak cu ra co tuah u. Ka rawl a ṭam, ka ti hal ah ka zaw thong ah ka tla i nan kan nan ka pek, nan ka zohkhenh, nan ka len a ti hna. Hihi kan chimh hna, ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta sisehlaw nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si tiah a leh hna. A leh hna lai. Jesuh a cohlang i a zummi hna, Bawipa a ṭih i a bia a ngaimi hna nih an tuahmi a si. Miding a timi hna cu mihi an si i hihi tuu a timi cu an si timi te kha kan theihter hna. Zoh hmanh u, kehlei i ummi cu zeidah an si? Cun a kehlei i a ummi hna cu ti nannih Pathian nih chiat a serhmi hna chiatserhmi hna zeiti kal ko u khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi zungzal mit lo mei chungah cun va kal ko u. Ka rawl a ṭam ah rawl nan ka pe lo, ka ti hal ah ti nan ka pe duh lo. Misifak hramh nan duh hna lo paoh ah khan ti nan ka hramh duh lo a si. Hi hna hi Bawipa bia a ngai duh lomi, cun Bawipa a hlawmi hna, mi a sualtertu, mi a sualtertu hna le ṭhatlonak a tuahtertu hna hi zungzal hremhmun ah khan kalter an si lai. A dingmi cu zungzal nunnak ah khan an kal lai tiah a ti kha tuah hmanh u. Cucun nan sining kha van zoh hmanh u. Bawipa bia nan zul ti lo i Pathian dang lei ah khan nan i mer cang i Bawipa aw nan ngai ti lo, Bawipa bia nan ngai ti lo i cucu zoh hmanh u, Deuteronomy ah khan nan hmai ah ka chiah ti, chiatsernak ka chiah ti, nunnak ka chiah ti, a hngaltu ah van le vawlei ka kawh hna a timi kha cucu a rak ra i hika hin an i thim lo caah, hi zawn he an i thim lo caah, nan i thim lo caah, Lai miphun, Chin miphun ah nan i thim lo caah, Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak nan zulh ti lo caah zoh hmanh u ka hin Bawipa Jesuh nih timi cu kehlei ummi hna cu a kawh hna i nannih ka pa nih chiat a serhmi hna ti bak ko cu vancung kha zoh hmanh u mu. Zeiti hika zawn ah timi cu va kal ko u ti, khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi zungzal a mit lomi mei chungah cun va kal ko u a ti bak hna cu kha tuah hmanh u. A tang ah timi cu zungzal hremhmun ah kalter an si lai i ti. Zeitluk in dah ṭih nun, zeitluk in dah mi sualter ṭhatlonak tuah hi ṭih a nun. Zoh hmanh u, zei ruang ah dah hi a kan pehter ṭhan hnga? Kan hnu zarh ah meipha chung paih ding bak kha a kan chimter i atu si i a mit lomi mei chungah paih ding cucu a kan hmuhter rih, a kan hmuhter rih i cucu ralrinnak bia kha ngeih ding kha an chimh rih hoi hna. Bawipa lei kir ding kha an chimh rih hoi hna. Cutuk i Bawipa Jesuh a va ṭha hi a mak tuk ee, a mak tuk. Cutluk i hi tluk sualnak i kan i ciah dih, kan muih dih ko zong hin hi chimh ding ralrinnak va pek i nganfahnak i rat lo ding kha a kan chimter rih. Cucu nanmah duh cu, nanmah duh cu. Cucaah cun hi tluk i Bawipa Jesuh nih a kan hmuhtermi tuah hmanh u. Bawipa Jesuh nih zeitluk in dah hi ṭih a nungmi kan ton lai dingmi hi kan zulhmi hna zoh hmanh u. Pathian dang lei ah biak awk le an rian ṭuan awk an i hruai khawh hna bak si ahcun a ti cu, cucu chiatserhnak bak nan rawk lai ti bak cu, nan rawk lai. Ram chungah khulrang tein nan rawk lai ti cu, vawlei thluachuah, van thluachuah hmuh khawh lonak van le vawlei bak a kawh cangmi cu. Cucaah cun nan theih dingmi cu hi Bawipa nih a kan thlahpiakmi hi mirum pa nih an cah hna hi mu. Mirum pa nih